Nanu yo nku plbit qani ga, na 露營區 qani heya ga, maqun ta, miso qani ga piyux lay squliq smuya mah plbit. Nanu maki sqtayan ga piyux uyi. Nanu i kya ku mrkyas nu qtayan ga, kta niya, yan ku mama niya, maki squ qalang ga, qalang niya qani maki sqtoying pyasan ku sbunaw. Mama niya qani msyobay, blaq blaq ku gnih niya ku wan plbit o kya qani. Mlung cyama, aki squ mwah squ kinholan uyi. Trang ni blaq syobay nu ku plbit qani ga, mwah saku syobay nu ku plbit uyi ma, nanu ta. Lqun kmlu smabu squ Tapang ru rnux balay. Ru syun ro yiqu i ssamaw ru sbnxun. Pucing niya yiqas nu ku tnuxan ssyun uyi. Aling miyus yiqas nu ku sabu Tapang ru ini ga tnuxan qani ga yat lay kinqeli. Nanu yan ku nniqan hpyatu qani ttanux ga lqun blay qmwah uyi. Hiya ga maki stoying pyasan qalang nu sbunaw qto ku mrkyas 卓世奇. Nanu i nix smryut nu han qokyak shera nya lqun blay qmwah kwara. Sah lhani ga ba mswa hiya qani ga mnwah mqbaq squ mama nya 露營區 kwayan, cikma Ciwan Byacing. Mintyo te hogan ha, splawa squ ngasan nya mcma uwah, uwah yi mtyo pblitan squ te rgyax qani ma. 其實外面的節奏很快，對，然後而且花費又比較高這樣，然後回來在這邊沒什麼花費，然後吃家裡的，然後其實這樣花費很少，我們就可以存到一些錢。 Mtyo te pblitan Ciwan Byacing mqbaq. 卓世奇 qniya ba blay inyugan ni ga kahun squ msayux. Tehok misu qani lga, hoya blay mbkan cisan ka okyak uyi la. Nanu kmayan mha, nyu sku hoya mwah squ te rgyax mtyo qani ga inungan ku balay. Ba mswa, kta nya mama nya pincugan nyu ku i pblitan qani ga blaq balay. Nanu yasa ku nyuma ku i pslungan. Ru hoya sku mwah rgyax mtyo nu ku yo qani uyi. 我把設備跟都用好了，經營模式會告訴你，我跟你討論完畢之後，然後我們就協助你怎麼把你的東西做出來，變成精緻，變成自己的品牌，而不是單純做露營區。 Kmayan mama nu 卓世奇 mha, maki squ te rgyax kwalay squ wan plbit okyak qani ga piyux lqun pila ni ga ebuk uyi. Yat kinqeli siki mkura squ pkblqun balay kwalay. Nanu i kahun squ pinbahu nu ku pnmiyan ta nanak. Ini ga gaga knxan ta nanak uyi ssyun ta i squ ni wahan plbit nu okyak qani. Can sqani ga maki nanak ku mayung su ini ptnak. Nanu i maki su Taywan piyux ni huy msyobay plbitan qani hiya ga aki su thoye ms'urux. Ru mrkyas mwah mtyo te rgyax qani hiya ga kinqeli siki sr'un nu ku ngasan ku inungan ha. 其實都會希望孩子都回來家裡啦，對，然後因為畢竟在外面工作，就是做久了都還是別人的。如果孩子他願意回來，那我們就是給予最佳的支持。 Kahun snru nu ku i ngasan nya, kay rnaw nu ku mama ni qani ga. Nanu 卓世奇 ni mwah msyobay mtyo te rgyax qani ga, nyu si tgyut mkura squ sngusun nya. Tasaw kmayan.